Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ating lala, sagmamano day tala ko nga ikan. Nalakalaang manong. Ay na wow. Itid ko kan ka iti 180 ti nga kilo. Mano ti gatangem? May sa kilo lang ading. Ala, isupot mo tani. Agka nagsiitan. Ay na wow. Anya ti agka nagsiit ako na? Agka nagsiitan ti darang ti init ko na. Adoy ti bayad ko ading lala. Yag mong tigat katangak tayo kami. Adoy manong. Umuna ako nambong. Nagbayag kamitan agumatang. Urayan ako na bakit? Agidantan nga gawit. Alam manong. Ay, nabayag sa una ti panang isupot ko iti ginatang yo. Nasuronan ni Manang Panyang. Bayamon ni Manang mo. Nalakalangay ay wunday jay. Aprusak lang mayatain. Anya? Alang arutan manong. Surutan mo ni Manang Panyang. Tamangan no at ada masuron. Mabayag ka sumaruno. Umay ka mangal dawan Panyang. Nakaluto akon. Umay kanta ni. Nagnanam ti sabotin lutok alamas. Sida lang dayta. Jak kayat ti agsida gaputan na laas. Ay nawaw. Kasano ang nalaas kat sa diwa ginatang ko kani ading lala? Ading lala tarupam. Ay maawata ko no apay ngagkaskasta ka bakit? Di ka agim imon. Pag imunam ki din da bakla. Ay na, amukan ambong. Sa anak nga agselos no awan pangibasarak. Ngam, ay nawaw. Sa anak gayam nga agselos. Apay ko mga agselos akngay. Mapanak tuman agbirok iti gwapo. Ta isumit ti paggatangak iti ikan alako da. Ay nawaw. Maditi kasta bakit? Mangantan, maditi agsubsubang iti sangwanan ti panganan. Ay mas to'y sindak nga ikan nga inted mo Panyang. Ay nawaw. Ay nawaw. Saan anaimas dayjay manong gaputan na laes? Saan mait? Kitnusad sa diwan tupay. Ay, manong dondon. Amom, no apay nga duti inted na kin ka? Uwan ngagpaiso, ading Panyang. Apay nagadumot ti inted mo kanya kamasida. Tapno maibusin Nauma akon nga agsid sida iti nalaes nga ikan. Ay nawaw. Amom ka di manong. Saan agaputan na umawon no nalaes ti ikan? No di kat pagsilusan na ti paggatgatang abakla. Nakita kami ka kanagsit ako silap itay ti bakat mo iti dayja abakla kahit. Ay nawaw. Saan napud no dayta? Hay, sa anak ngagselselos. Anya ko maaga po ngagselos kat baklamit dayjay. Adayo anapimpintasa ka. Ay, way. Maditi agim imon. Tani, nagsingpad na ito ading kong ambong. Talagamit ngamin asa anak ngagselos. Agraraman met ngamin dayto alaklakayan. Tapagarupin nakit din nga agim imonak. Ay nawaw. Adakon bakit? Ayan mo. Kita akman dito silid. Bakit? Saan na kon ngay ayatan nambong? Isuksukat nakmatan. Ay nawaw. Ano ti pagkaskasta? Ay nawa. Saan ka mat nga suksukat Di nakisuksukat. Ngam nayunan nakmat. Ay, anya manan ayat ti pagsangsangitan bakit? Nakita naggidan kayo naglogan iti jeep iti dayje bakit ro sa ka opisinaam. Ay na. Si kamit. Ultimo ni Manang Rosa bakbagatan pagimunam. Apay agbabakitak ay iti panagkunam. Basta isuksukat na kaun. Nagawid aklangan ni Jay Balay may nukastoy mo lang. Uray ka na yapan niya. Umay ka man kidi. Ay!
Ay, nawaway. Di nakarod arakupon ambong. Wan, mamati ako na di nakisuksukat kinimanang Rosa abaa. Ala, ibatan nakarodan. Tani, marigatan ak nga umangos iti nakair-iro pa nangarakop mo kanya. Adto yung tipulutan nyo, lakay. Nay, agyaman bakit Nay, nagpintas ka ita Nang runa, no kasta nakaisem ka ading ka. Ay, nawaw. Pasablugan nakmanen ako na manong dondon. Mala, panawan kayon dito ya. Ta ituloy ko aramidak ije kusina. Sige lang bakit? Nay, mayatel daw ita ti asawa ma. San nga ungay. Uwen manong. Isong aginom taman. Tamayatel daw ni bakit ka. Iso kaya mismo tinagluto iti pulutan ta. Uwan mata. Sweet mo gayam kan ni bakit mo. Nusan nga agsilsilaws. Uwan manong dundon. Nala, aginom ta kiday. Ikan, gumatang kayo iti ikan. Sad sa diwa dagiti lakok. Oh, dito ading lala. Gumatang kami man iti lakom nga ikan. Ay na wow! O sige man nga ron manong ambong. O, gumatang kayo tap no maksayan, timimatek. Panyang bakit? Umay ka man! Sikat agpili iti gatangan tanga ikan. Ay, nagpili ka kit din. Tamok akay kayat mong tumit na ang. Agpili kan kita na sa diwa dagiti lako ni ading lala. Agpili kan kunakmet. Kayat mo, tapabainak day tabak la. Ay, unay kakidin na yan. Wala, siya kung ti agpili. Ay na wow, agpili ka nga ro din manong ambong. Amangan no agkimat itintangat aldaw. Ay na wow! Ha? Lakay, ingkaman gumatang iti ugot ti kamote. Ta isang paw ko iti sigangak nga ikan. Na. Ingkan, tagluto akon. Misuot ka manan bakit? Anyat pag mismisuot tamay Di ka man aging didiam mo si kaambong. Ay nawaw. Kat no arig na pakialam mo dagiti dakulap ni Lala abakla itay gumatgatang ka. Aday ta ka manin. Agim imon ka man ako na akon. Awan kinapudno dagiti ibagbagam. Ay, sa anak nga gimimon. Anya kumangay ti pagimuna. Kat napimpinta sakmet nga adayo ngam iti day abakla. Ha? Agat ikan tupay. Oy, Takanayon nga daimot na nga ikan. Bakit? Madiday ta. Pangasi man ta baliwam ti kasta nga ugalim kan aramid mo ta nakababain. Ay sus, sikat ti agbaliw ambong. Gapot awan dakas nga aramid ko. Ay na po aya. Awan nga dakas nga aramid gapot hasan apudno dagiti at atapem. Agsapulak iti pamaneknek. No mapaneknek nga da relasyon iti dayjay abakla. Idarum kayo. Pangasi mo ta. Ibainan na ko mamay. Nakababain ka dagiti ka aruba makangkangag ka dagiti ibagbagam. Awan bibiyang da iti kayat kong aramidan. Ay nawaw, ibagak ti kayat ko nga ibaga. Gaputa addang arod ngiwat ko nga agsaw. Anya ka mutten. Ala, agsaw kang agmalmalam no iso ti kayat mo. Makauma ka. Anya! Ay, sika magaya maading ambong. Sobra ka. Amo ka na patigtigagara misungay may ka dito balay. Eh, agyaman na ka manaw. Magtugaw ka. Agyaman na ka manaw. Dito yak mampay lang. Kaputan na uma kon ngagdengdengag itingiwat ti asawak. Wala. Dito ka pay lang. Apay aya. Anya man ang tinagapaan nyo iti asawa. Ay nawaw. Agim imon iti angin. Mababain na kadagiti ka aruba makangkangag itingiwat ni bakit ko. Tila ibagbaga na. Sa nabalian pudno ko ma. Ay bagbaga amlatan ti asawa mading ka Kasla sana makawaawat manong. Ay nawaw, tutupaksan. Tay kak iti pagnakman na. Saan? Di mo ikan iti pagsakitan tinakam ti asawa. Basta bagbaga amlatan. Dumapunwanak, panawa ko ni bakit ko manong. Ay, nagrigat ti kastoy abiyag. Nasaya at tasimangpet kan babaerong asawa. Amo ka, naggapo ka manan iti ayan dagiti babae iti biyag mo. Ay nawaw, putdak sanday tatapnusan mon ang maaramat pay. Kasangsangpet ko pay lang ang pasabatan na kon iti ungat. Ay nawaw, nabambanuga ka naggapo iti trabaho.
Pangasim ko mamit ah. Ha? Di ko namkit di. Nabannog ka naggapo kadagiti ado a babay iti biyag mo. Makamu ka man lang itibiyag mo. Ditakan. Hoy! Ambong! Sa dino ti papanam! Agsubli ka ditay! Agsarita tapay! Adamot dayto abakot Rosa. Ay, aping adda kayo Auntie Rosa. Ay nawaw. Ay napanyang nagatidugmatan day ta sub-sub mo anak kami suot. Awan bibiyang mo. Anya nga min ayati masapul mo kanyak. Ay nawaw. Awan mood ko ang makinistorya ita. Kaya't ka lang nga bagbagaan balasang ko. Baliwam tinalabos a kinasilosam. Tama nga numauman nila kay mo kat panawan na ka. Ay nawaw. Aping ammom dagita. Nalipatam sabatan asyak timay sa kadagiti ninang yu iti kasar panyang balasang ko. Siyak ti pangibagbagaan nila kay mo itinalaos asakit tinakam nakan ka. Ay nawaw, patigayam siyak kat pagimimunam. Eh, kuha nga min ninang. Ay nawaw. Daytoy lang ti maibagak balasang ko. Amin analabas kat dakas. Ay nawaw. Anya nga ron ti aramidak, ninang. Pimano nga min ni ambong dito'y balay. Kat di pa'y nagawawin. Nakaungat samot nga min ng kanyak. Nasingpet ni ambong nga asawang panyang. Nalabit ang nagpalamiis lang. Iso asan pa'y ang nagawawin. Sapay lang ko mga rod at akas na ninang. Diyak lakit di ka baalan no panawan nak ni ambong. Matayak lakit din no mapukaw nila kay ka. Agyaman na ka manong dundon, tadangdanggaan na nga ginom ita. Kaya't ko may liwag ti parikot ko. Ay, kaya't tuwan natin ko. Ngay, di ka nagbartek. Mga makaadom man ti uminom. Kaya't ko nga rin ti uminom, manong. Mga lakay pa'y kay di tinayon natin inuman ta. Ay, nawaw. Ay, huston. Inton maminsan manan. Mga masubraam. Umay kakit din. Itulod ka ni Balayo. Ay, jak kayat. Dituyak Balayo maturog. Jak kayat amang ti pa nagngiwat ni panyang abagat ko. Kasla armalait. Ay, nawaw. Alala ka rod. Dito'y ka na maturog ita. Inaklangan ipakaam mo ko ni panyang adda ka dito'y. Awan mat lang ang ambong. Ay nawaw. Rabiin. Namdi pala sumangpet. Ay nawaw. Nasurun samot ng agpaiso kanya. Amangan na sinaan na kon. Adag tuk-tuk-tuk. Barang isa daitan. Naimbagarabi, panyang. Ay nawaw. Manong dundun. Nay, apa yan? Nadakadida ka sa napasamakan ka dito Balayaw. Awan matkit di manong. Nga madanagan ako na yan. Gaputa saan pa asimang put ni ambong. Ang mga nadanda ka sa napasamak na. Pangasim ka di Tulungan na kamang birokan ko na. Madanagan ako na yan. Ay nawaw. Kinapudlo na isuti umay ko ibaga. Anday di balay ni ambong. Nabartek. Di na kaya tagawid dito Balayaw. So pinaturog ko na. Ay, kasta ka di manong. Sige, nasaysayatan nga ijay anaturog. Ay nawaw. Nataltal na ti panunot ko no amok nga adda ijay. Nasurun unayin kanya. Iso ang nagbartat. Ay, amumot gayam. Nagimo na, gaputa jak kayat ang mapukaw ko ni ambong. Jak kayat nga isukat na. Ay nawaw. Ang mga nod adda mapukaw mo nila kay mo, no kasta. Di may bagak, may papan iti dayta, ket di mo unay. Saan mo't adakas ti agimon, gaputa natural dayta. Ang mo nalabos mo ten, ket madimot ten. Nang runa, no agimon ka iti angin. Pati dagiti imposible ket pag-imo namon. Ayawa na. Panya nga ron nga'y tinasaya at nga ramidak, manong dundon. Ang mga nudin akong mapakawan ni ambong. Ay nawaw.
Matayak lakit din umapukaw ko ni ambong alakay ko. Ambong lakay, talaga ka di adi na kaya't akasarita. Pakawanan na ko man. Mabutengak lang amin ang mapukaw ka kanyak. No kasta nga ron ba kahit? Awan na pulos ti panagtalag mo kanya. Di pumanaw akong dito'y balay. Agsubli akto inton may pariknam kanyak nga da panagtalag mo. Pangasim ka di alakay. Ay nawaw, di nakpanawan. Ikarik, jak to nagselos iti angin. Nagbalbaliw akon. Jak kaya tamapukaw ka. Pakawanin na ka din alakay. Ay, nawaw! Madingamin tinalabas akin na selosa manang panyang. May mayat no ipariknam ti panagayat mo kini Manong Ambong, itinasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Althea. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.